Hello everyone, apni khan sob bi Isor laga morom salam janai di ase. Aji bi moi khata para video ani di ase. Ami khan ketia bhojor te uthibo, ami khan bhabna alag alag loi kena uthi ase. Ami khan aji bi etu kuribo, hoile bi naparibo na ki. Ketiaba toh ami khan eneka bi bhabna kure. Ketiaba toh ami khan aji bi etu kuri sabo, hoile bi paribo na nai najane na. Ami khan eneka bhabna toh ekdum nohobo, naparibo nishina ami khan bhabna kuri ketiaba toh. Etu karne moi five points apni khan ke kobo, apni khan etu mon te rakhibi aru etu cholaise koile apni laga din toh bishi ashish hobo koina moi biswas ase. Toh apni ketia bhojor te uthibo apni etu kobi. Number one toh, "I am the best." Second point toh, "I can do it alone." Aru third point toh, "God is always with me." Aru fourth toh, "Today is my day." Aru five point toh, "I am a winner." Toh apni khan ketia bhojor te uthibo, apni laga mukh para etu kobi. Moi five points apni khan koa nishina, apni etu koise koile toh, apni laga din toh bishi ashish hobo koina moi biswas ase. Kile koile ami khan kotha toh bishi powerful ase de. Etu karne ami khan laga kotha para nahobo na ki, naparibo na ki, etu nakobo lage. Etu eneka koise koile toh ami khan paribole thaka bi napara hoi jai ketiaba toh. Etu karne ami khan ketia bi nahobo na ki, naparibo na ki eneka nakobo lage. Hoile bi ami khan koa te ekdum paribo, jitibo, hobo na, etu kobo lage ami khan. Kile koile ami khan laga kotha toh bishi powerful ase de. Ami khan Bible te saise koile toh Genesis 1:1 te ami khan saise koile Isor para etu desh aru etu shehar aru etu sorgo tai banaise tai la mukh para. Etu bi tai la mukh para koi kena de. Tai ekdum kam kuri kena etu bona nohoi, etu tai la mukh para koa para he etu bonaise na ami khan dikhi pai ase. Aru ami khan saise koile First King chapter 18 te saise koile, Elijah bi tai 3 sal adha toh pani giribole dia nai, hoile bi 3 sal adha piche te tai koa para, tai la mukh para koa para pani girise, ami khan dikhi pai ase na. Toh ami khan saise koile toh sabi, Isor para etu dunia te ahi kena bishi asurit kam kurise. Tai ekdum mehenet kuri kena, kam kuri kena, posna ulai kena, kam kuri kena, asurit kam kura nohoi toh. Hoile bi tai la mukh para ki koise, etu para he kam kurise toh na. Etu nishina Peter bi tai la mukh para koa para he, Isor laga naam loi kena tai la mukh para koa para he, etu asurit kam kurise toh na. Toh etu nishina, etia dunia te, etu sansar te, etu kun kun hoile bi Isor ke biswas kuri kena, Isor laga atma loi kena kam kure, tai khan laga mukh para ki koi, etu para he asurit kam kuri ase. Toh ami khan laga mukh para ki olai, etu toh bishi powerful ase. Etu karne ami khan laga mukh para ketia bi biya kotha nolabo lage. Khali bhal kotha kobo paribo na, ami khan etu bhal kotha kobo lage de. Biya kotha, ami khan laga mukh para ketia biya kotha olabo, etu Saitan laga ase de. Etu karne ami khan laga mukh para bhal kotha olabole ami khan koshish kuribo. Toh ami khan biswas dangor rakhi kena, hosa bi Isor moi logote ase. Ami khan khali nam sam, Isor ase, Isor ase, nam sam koi, hoile bi ami khan hosa para bi mon para Isor moi logote ase, eneka bhabna nokura para he ami khan laga bhabna napai kena thaki ase na. Etu karne ami khan hosa para bi Isor moi logote ase, etu ami khan biswas dangor rakhi kena ami khan mukh para bhal kotha olaise koile ami khan pabole ase. Ami khan laga din toh bhal hobole ase. Ami khan ki bhabna kore, ki bisari ase, pabole ase. Etu karne ami khan ki kobole ase, bhal para bhabna kuri kena bhal kotha olabole ami khan koshish kuribo de. Toh moi apni khan ke five points apni khan ke koa nishina, apni khan etu mon te rakhibi, aro hodai ketia morning bhojor te uthibo, etu apni khan five points toh apni laga mukh para kobi, aro biswas, hosa Isor logote biswas rakhi kena din toh jaise koile apni laga din toh ashish hobo koina moi biswas ase. Toh aji etu kotha para apni khan ke share kuri di ase, aro next video te log kuribo. Apni khan sob bi sai dia karne bishi thanks. God bless you all and thank you.